yakushitekeni soyaheka. Hallelujah. Amen. This is Sathana ashiyibeke avuton'wini bya mina namuntlha yakuswilandeni. Hallelujah. Amen. Xikwembu xi confirmini xi ku va landeni mi ta va kuma mi kutsulana hinkwaswo. Hallelujah. Amen. That's the one. And David inquired at the Lord, saying, shall I pursue after these troops? Shall I overtake them? And he answered him, pursue, for thou shalt surely overtake them, and without fail recover all. Without fail recover all. And the hallelujah. Amen. Yeri handeka kutsandeka utabuyisela hikwaswo. Hallelujah. Amen. Handeka kutsandeka utabuyisela hikwaswo. Handeka kutsandeka utabuyisela hikwaswo. Yesu Sathana ayibeleke swona. Hallelujah. Amen. David, hallelujah. Amen. David wanuna loyi eka malembe ya 17 anga ya kahle ngotowina. Hallelujah. Amen. Afulela tiko la Israyele eka valala va vona va Filista. Hallelujah. Amen. Khotwa kulova endli sweswo, khotwa ku va ka mhani va sungula ku yimbelela va ku Saul ku dlelezana. David ku dlelezana ka magidi. Samson dele gidi. David uthere kumara magidi. Hallelujah. Amen. Kodwa mama mabawa wa imbelela. Mabawa le ikulu. Hallelujah. Amen. Kodwa kusula kutata ya sana.
umfana loyi wa ntolovelo mfana loyi la ku ta mi tekela vuhosi wa yi va mhalava yimbelela hi yena kotwa ku Saul a sungula ku hlotela na Davhida haleluya kotwa ku Davhida a mi baleka hi tindlela hinkwato a tumbela kwalaha Isirayele a n'wi baleka a ya tshama makotlokotlweni kumbe maguveni kumbe amukeleni haleluya kumbe mabakweni haleluya kotwa ku sunguriwa Sawule yini kwale bakweni a ya ku tipfuneni va vone ku dlaya va landzeleli va Davhida kambe va tala ku dlaya haleluya hambiswiritano Sawule a n'wi sala ndzhaku haleluya loko Sawule a n'wi sala ndzhaku hi ndlela yaleyo a za a swi vona ku kaza ndhawa la a baleka a ya Gadi haleluya a balekela kwihi ka Vafilista va lava a nga tshama a dlaya Goliyati kona haleluya loko se xiyimo xi bihile a swi vona ku a nga ha na ku balekela kona swa antswa ku bala kwale ka vana lava yena loyi Sawule haleluya mfuni va lava yena loko mfuna va lava yena kumbe va lava Israyele mina se loku magala wa yena haleluya a baleka na vavanuna va 600 haleluya kotwa ku vavanuna lava 600 i vavanuna lava a va ri ka ntshikelelo leyikulu i vavanuna lava ri ka swiyimo i vavanuna lava vona va ri mavabyini i vavanuna van'wana lava a va pfumala i vavanuna lava a va kolota haleluya lava nga famba na Davhida haleluya va ya tshama aka Vafilista haleluya kotwa ku hosi ya fika yi amukela Davhida haleluya hosi ya kona ta va Akishi haleluya kotwa ku sunguriwa Davhida loko a tshamile kwenu a kombela nyana ndhawu yena a ta tshama kona na vanhu va yena haleluya a ya tekiwa ndhawu yin'wani ndhawu ya kona leyiwa ku Ziklagi haleluya se a ti tshamela kona a ti akela kona Davhida loko a ti akerile a hamba a ya la loko a lwa a hlula loko a hlurile a teka tihuku a teka tinyimpfu a vuya na tona a fika a nyika hosi ya Vafilista haleluya kotwa hosi ya Vafilista yi tsakela swinene haleluya se loko swi ya swi kha swi famba swi fika laha se Vasiriya va sungula ku pfukela Israyele haleluya va vula ku hisiwa ta ntlhanu handle ka Akishi loyi a tshama na Davhida haleluya se Akishi hosi leyi a yi tshama na Davhida kwale Filista hi ku na wena Davhida a hi fambeni na wena i ya hi pfuna ku lava ka n'wina haleluya kotwa ku hosi rin'wana ti fika ti tlherisa Davhida haleluya loko se ti n'wi tlherisa kotwa ku va fambi masiku manharhu va tlhelela le a Ziklagi haleluya kotwa ku loko va fika Ziklagi va kuma ku ku vona ka musi ntsena ka ha ri hava yindlu ka ha ri hava nchumu haleluya ka ha ri hava nchumu xo khomeka nsati vana vatukulu hinkwaswo ka ha ri hava haleluya va fike va hisa va Amaleke haleluya va hisa mara a va nga dlayi na munhu na wun'we va teka swilo leswi hinkwaswo va famba va teka na mindyangu ya vona va famba kotwa ku loko va fika va Davhida va kuma ku hei mhaka tibihile haleluya kotwa ku va batalaka haleluya hi tshama va twanuna va kha va ri va hisakeni kotwa ku va rila ku za va fika laha va nga ha swi kotiki no rila haleluya hi tshama hi lahlekeriwa hi swilo swa wena a va lahlekeriwi va lahlekeriwa hi mindyangu va lahlekeriwa hi vasati va lahlekeriwa hi vana va lahlekeriwa hi vatukulu va lahlekeriwa hi matheriala hinkwawo haleluya kotwa ku va rila haleluya va rila se va fikanga ku khanda Davhida hi varindzi haleluya laha Davhida a nga sungula ku ti hlohlotela haleluya a sungula ku ya ka Xikwembu haleluya Davhida a tshama rikwenu Davhida a tshama a ku khongeleni haleluya loko a vona xiyimo a nga hleketanga ku khanda van'wani a nga hleketanga ku vumbeta van'wani i hlekete ku Xikwembu xi le kwini haleluya xana loko mi hlangana na xiyimo mi hleketa kwini haleluya Davhida a yi hlekete xikhongelo hileswaku loko mi fanele mi hlangana xin'wana na xin'wana lexi tikiselaka the first thing that we must think about
leswi ku fanele ku mi hleketa xona i ku ya khongela haleluya matimba hinkwawo i ku ya vutisa ka lowa matimba hinkwawo ku xiyimo lexi Jehovha ni xi endlisa ku yini haleluya leswi ni nga langutana na swona Jehovha ni fanele ni endla yini Jehovha xana ni va landza ke haleluya xana ta va kuma na haleluya hi laha Xikwembu xi nga hlamula Davhida xi ku valani va va kuma handle ka ku tsandzeka u vuyerisiwa hinkwaswo sweswi swa wena haleluya u khavara all haleluya Xikwembu xi ku valani haleluya that's why I kha hi vula a hi va langeni vana va na haleluya leswi nga swa hina swi ta vuyela tele vito ra Yesu haleluya leswi nga swa hina hi lava ku ta swi langa namuntlha hi xikhongelo hi vito ra Yesu amen Davhida i vutisi Xikwembu a va landa a khomi matlhari haleluya kambe matlhari ya hina ya namuntlha a hi ya nyama na ngati haleluya swi lava matsolo ya hina hi tlhava tsolo haleluya hi landa leswi nga swa hina haleluya hi landa vana va hina lava nga yiviwa mihleketo haleluya hi landa vana va hina lava nga mazaleni haleluya hi landa timali ta hina leti ti nga yiviwa mibenge haleluya hi landa vutomi bya hina lebyi byi nga hlanganana haleluya hi landa ku vula ka hina haleluya loko Satana a nga ku pfilunganya haleluya Xikwembu xi ri loko hi landa hi ta swi kuma hinkwaswo hi ta swi vuyisa hinkwaswo swi va ka hina haleluya eka matlhamu ya namuntlha leswi nga yiviwa hi Satana swi ta vuya beke haleluya leswi Satana a mi yiveleke hi vito ra matimba ra Yesu leri swi ta vuya beke haleluya swi ya ku vuyeni haleluya matimba ya kona lowo kwetsima haleluya hi ya ku huweleleni hi ya ku khongeleni hi ya teka hinkwaswo leswi hi yiveriweke swona hi ya teka hinkwaswo leswi hi phangeriweke swona va swi tiva ku mi phangeriwe yini vutomi bya n'wina van'wani mi phangeriwe vutomi bya n'wina van'wani mi ngheniwe hi mavabyi yo vava milenge i ku phangeriwa sweswo van'wani mi ngheniwe hi mavabyi ya ku pandza tinhloko i ku phangeriwa sweswo haleluya hi ya teka ku horisiwa ka hina hi vito ra Yesu namuntlha ka vuya hi ta huma laya hi kha hi gwirima hi kha hi tshunxekile vito leriwani ra hanya ende ra tirha ende ri ya ku hi tirheleni swi lava hina hi ya huwelela ka Xikwembu hi ku swa vuya beke swa hina vutomi bya hina bya vuya beke vana va hina va vuya mabyaleni vanuna va hina lava nga khoma jomi va vuya hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta timali ta hina leti yiviweke tibeke ta vuya haleluya hinkwaswo leswi nga yiveriwa swa vuya beke haleluya Davhida u khongerile a landa haleluya kodwa a ya kuma hinkwaswo haleluya hinkwaswo leswi nga yiveriwa swona swa vuya namuntlha hayi nduku haleluya leswi ni nga yiveriwa swona hinkwaswo swa vuya haleluya haleluya hi khongela Xikwembu xa immediately haleluya hi khongela Xikwembu xa xikan'wekan'we haleluya siku rin'wana loko Yesu Kreste va n'wi byela ku ba magandlani ku ba yini a wena magandlani miyela xikan'wekan'we kwala rikolo haleluya na hina leswi nga yiviwa hi swi langa namuntlha hi xikhongelo haleluya hi ya vuya hi xikhomile haleluya loko hi huma la hi ta huma hi kha hi dzunisa Xikwembu hi kha hi xi khensa hi ku swi ta va swi vuyile swa vuyile haleluya hi ta va hi swi langile hi ta va hi swi khomile haleluya hi ta va hi swi khomile in the spiritual realm eka tiko ra ximoya hi nga swi khomangi hi mavoko ya nyama kambe leswi nga yiviwa hinkwaswo hi ta va hi swi khomile namuntlha haleluya hayi leswi swi ya va ngo loko va fika endleleni vo ya kuma xifanekele xi tshama xi karhele haleluya kodwa loko se va xi nyiki mati va xi nyika swakudya
Hallelujah. Bapak familia Baba. Hallelujah. Xikwembu xi ta tisa ndlela vutomi bya mina. Hallelujah. Ndlela nkarhi yose xi ta humesa munhu wa hayi hi nkarhi wa hayi. Hallelujah. Nga ta endla leswaku mi fika ka destination ya n'wina. Nga ta endla leswaku mi fikelela swilo swa n'wina. Xi ta mi hlanganisa na yena mi nga hleketa nchumu. A mi teka a ya mi fikisa laha ku nga na swilo swa n'wina hinkwaswo. Hallelujah. Uma hi vito ra matimba ra Yesu swi ta vuya bele. Haleluya. Nkarhi loko a swi kumile na hina hi swi kuma. Haleluya. Namuntlha ya ku khomile ya ku swi landzela Xikwembu a ku xana Xikwembu hi nga va langa Xikwembu xo valanga without faith you will recover all. Handle ka ku tsandzeka u ta swi kuma hinkwaswo. Haleluya. Na mina handle ka ku tsandzeka leswi mbilu ya n'wina yi lavaka swona eka madamu ya namuntlha mi ta swi kuma hinkwaswo. Haleluya. Leswi mbilu ya n'wina sweswi ta tshama kwalaho leswi yi nga ku laveni ka swona hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta leri ma swi kuma. Haleluya. Ripfumelo ra nkarhi. Haleluya. Ripfumelo ro ka kanakani. Haleluya. Loko ku vulavula loko ku khongela ku tlhela ku swi twisisa kahle ku ni khongela ni ri na moya wo kwetsiwa ni khongela ni ri wa matimba hinkwawo loyi a hanyaka ka mina. Haleluya. Loyi a nga tsaliwiki ha nchumu. Haleluya. Loyi Xikwembu xi nga vumba tilo na misava. Haleluya. Loyi xi nge te let there be light kwana la hina. Haleluya. Hi loyi a nga teni ka mina. Haleluya. Hi loyi a nga teni ka mina. Haleluya. Mina na swa n'wina loyi na yena a mi swi tangeliweke mi swi tanga a ri ka n'wina. Haleluya. A mi swi tangeli na yena o va ka n'wina. Haleluya. Hikokwalaho mi ta swi kuma hinkwaswo. Haleluya. Without faith you will recover all. Haleluya. Handle ka ku tsandzeka mi ta swi kuma hinkwaswo. Haleluya. Ile kukuleni ile kukuleni ximoyeni xin'wana xi le ku cinceni. Haleluya. Mavabyi man'wana ma kha ma famba hi switsongotsongo. Haleluya. Loko wena i kha u endla yini u kha u hlaya yini mi nga hlayeli ku loveka ku endla yini hlaya swinene. Haleluya. Loko mi endla sweswo leswi a swi twaka leswi a swi mi tikiselaka leswi a swi mi tshikelelaka mi to vona hi swona kuma mi nga ha ri na swona. Haleluya. Ku hlangana ku endlisiwile i ku tshama ritweni. Xikwembu xi va xi ku tirheni behind the scene. Xikwembu xi va xi ku tirheni swi ka swi nga vonaki. Haleluya. Ntsena mi nga tshama ritweni. Haleluya. Landani swa mina swi ta vuya kena. Landani swa mina mi ta swi kuma hinkwaswo. Xikwembu xi tshembise Davhida na namuntlha xi tshembise n'wina. Xeri fambani mi swi landa fambani mi va landa mi ta va kuma mi tlhela mi kuma na swilo swa n'wina hinkwaswo. Haleluya. Se na n'wina eka madhamu ya namuntlha fambani mi lava leswi nga fambani mi landa leswi nga phaniwa vutomi bya n'wina. Mina mi swi tivi mphakelo yini. Haleluya. Kambe mina ma swi tiva ku mphakelo yini. Swi lava n'wina mi swi langa mi tirhisa nomo lowu mi nga na wona. Nomo walowo u nga na wona wu ta swi vitana swi vuya beke. Mi nyikile matimba ya ku kheta mi nyikile matimba ya ku vuyisela beke. Haleluya. Without faith, you will recover all. Handle ka ku tsandzeka mi ya swi kuma hinkwaswo. Haleluya. Handle ka ku tsandzeka mi ya swi kuma hinkwaswo. Handle ka ku tsandzeka. Handle ka ku tsandzeka. Handle ka ku tsandzeka. Handle ka ku tsandzeka.